للعلم وأهله، وتقسيم العلوم، وبيان أهم أسس التحصيل العلمي، وأن الحفظ أهم هذه الأسس، وذكر أهم شروط التحصيل العلمي. وفيه خمسة فصول. الفصل الأول في فضل العلم وأهله. العلم خير منحة حبانا بها الذي علمنا البيانا. العلم نور ساطع لا ينطفي، به ينال المرء أسمى شرف. أثنى عليه الله في كتابه، كذلكم أثنى على طلابه، في آل عمران وفي الأنعام، والعنكبوت دون ما إبهام، والنحل ثم فاطر والزمر، وغيرها من محكمات السور. وأمر الله نبيه بأن يقول زدني فهو أعظم المنن. وكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. N baadiŋolu, n lafita kacaa ke la miŋ ye a loŋ ko a be dendiŋ sunkaroo la kiitiyo doolu la, mennu ye a loŋ ko ka i koyindi baadiŋolu ma. Yoo, janniŋ n be kacaa ɲiŋ ke la nuŋ, kunuŋ ŋa diyaamu doolu le ke nuŋ Facebook, moolu naata diyaamu doolu fo jee. Bari komi n lafita meŋ koyindi la, wo lemu ko, ntelu ka meŋ bondi Facebook, n maŋ tara moo nooma jee, n maŋ tara particular group nooma jee, n maŋ tara moo kaari nooma jee. Bari wallahi ntelu maŋ wo waatoo faŋ soto ka tara moolu bayindi la. Bari meŋ mu tooɲaa ti, n be wo fo la le. Komi ŋa meŋ fo jee, wo lemu ko neniroo ɲiŋ, moolu ye neniroo bula, ŋa musilimoolu bee le yaamari. Aduŋ n maŋ a je ko kasi be wo to, ka moolu bee yaamari i ye neniroo bula. So, wo maŋ ɲaŋ na musilimoo dimiŋ na, a maŋ ɲaŋ na moo dimiŋ na, niŋ moo loota bii a ko moolu ye neniroo bula. Kaatu neniroo daliila ti jee meŋ ye a dandi. A keta moo wo moo le ti baŋ. Nte faŋo maŋ ɲaŋ na neniroo ke la, ite maŋ ɲaŋ na a ke la, kaari maŋ ɲaŋ na a ke la, ɲiŋ doo maŋ ɲaŋ na a ke la. Ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Kaatu kiilaa le moolu fatandi a la, sallallahu alayhi wa sallam. Yoo, bari komi niŋ moolu ko ŋa neniroo bula, moolu ye wo ke kasi ti, i be naa a fo la i mu naafikoolu ti, i mu ɲiŋ ne ti, i mu ɲiŋ ne ti, wolu mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko ŋa wo bula. Ntolu bee mu baadiŋ kiliŋ ne ti. Bari fo tooɲaa n si wo fo. N ka a fo moolu ye meŋ na, ali fulankafoo bula, ali suuɲaaroo bula, ali jeenoo bula, a be wo ɲaa la ali neniroo bula. I bee kiliŋ. I bee mu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko i haramuyaata. So wo mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko, n maŋ lafi ka diyaamoo sondi a la kaatu ɲoo saba kuwo n buka lafi ka duŋ a to. Bari inshallah, komi ka moolu yaamari, ka daawa, niŋ n be daawa ke la, ŋa a domaŋ domaŋ moolu fee, ŋa neniroolu bondi jee, ŋa a ke aniŋ kuluwo la, aniŋ horomoo la, bil hikma wal mau'izatil hasana, komi ka daawa ke ɲiŋ na, kuloo la aniŋ londoo miŋ ye a loŋ ko a koyita, wo mu kuu ti miŋ ye a loŋ ko n be continuer la wo la le, inshallah, aduŋ n te muru la wo la kooma. Daayiman ka wo le fo musilimoolu ye, ali ŋa a kata, ŋa moolu neenee feeroo miŋ ye a loŋ ko n be hakkiloo saba la naŋ. A maŋ ke komi n be n na principleolu tu la jee, ŋa bula i nooma miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Laa, bari komi fo n si moolu taa ŋa i neenee keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ye moolu karandi wo la. Bari amma komi ka a yitandi ko neniroolu maŋ beteyaa, kaatu i maŋ ke diina ti, n be continuer la wo la le ila qiyami saa, wo maŋ a mera moo si wo londi noo. Aduŋ niŋ ŋa a fo n maŋ moo too fo, Qur'aanoo ka wo le ke, a ka yaamaroo dii le, ka a fo ko ali kana ɲiŋ ke, so n fanaŋ be wo le ke la. Ŋa a fo ali neniroo bula. Kaatu yaamaroo mu meŋ ti, komi lonnaalu doolu ye meŋ fo, hani a tara nte niŋ Lamin bee ka tapaleyaa ke. Niŋ moo ka ali tapaleyaa bula, n be a loŋ na a be n bila. Bari dimoo a ye Lamin too fo doroŋ, i be a je la, nte be a je la ko nte maŋ tara jee, a tara n fanaŋ be jee le. So wo le ye a tinna hikima loŋ, Ala ka feŋo taa ka a fo moo bee. I si a je ko meŋ ye a ke, ite diyaamu la i ye meŋ loŋ, i maŋ meŋ loŋ. Moolu si a bula, kontodiyaa dammaa loŋ ɲiŋ ti, so a maŋ ke kuu ti, kuu doo ti. Bari komi ŋa a je ko n baadiŋolu ŋa ɲoo kontodiyaa musilimoolu bee, innamal mu'minuna ikhwa, moo wo moo mu musilimoo ti. A keta feŋ wo feŋ ti, maadaama a maŋ funti misilimeyaa kono, a fanaŋ be baadiŋyaa ɲiŋ ne kono, n bee ka ɲoo nasiha le, ŋa ɲoo kontodiyaa, puru ɲiŋ kamma, meŋ ye a loŋ ko a be ntolu bee nafaa la. Yoo, niŋ wo bota jee, n lafita diyaamu la meŋ na, wo lemu suŋo la bundaa, meŋ ye a loŋ ko n lafita puru ŋa domandiŋ kacaa jee, meŋ ye a loŋ ko n niŋ baadiŋolu puru n si a koyindi ɲoo ma, ŋa a loŋ ne moo jamaalu ye a loŋ ne, bari puru ɲiŋ kamma ka a ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko ka ɲoo hakkiloo bulandi doroŋ, kaatuŋ Ala ye meŋ fo a ko, fadhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Wo lemu ko ka ɲoo hakkiloo bulandi, kaatu ɲoo hakkili bulandoo moolu mennu laata Ala la a ka i nafaa la. Wo le ye a tinna moo si a loŋ ko Suuɲaaroo maŋ beteyaa, moo kana a fo ali suuɲaaroo bula. Moolu ye a loŋ. Bari komi i ka hakkiloo bulandi le puru a maariyo saaki. So wo le ye a tinna sunkaroo ɲiŋ, ŋa a je ko a kummaayaata le puru ɲiŋ kamma ka ɲoo yaamari kuwolu la minnu ye a loŋ ko ɲanta i ke la sunkaroo kono. Sunna daajikoolu le bi jee, sunna ɲanta kuwolu minnu ye a loŋ ko a ɲanta i ke la waati meŋ na m be sunkaroo kono, wolu siyaata baake le. A be wolu kono a maariyo ye suuri, suuroo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko musilimoo si a kata, suuroo ɲiŋ i ye a ke janniŋ fajiroo bo, ite maariyo be duniyaa daa wo dandiŋ, bari a maŋ ke kuu ti meŋ ye a loŋ ko komi forcé loŋ fo moo si suuri. Niŋ i maŋ suuri kasi ti jee, bari a kummaayaata le puru i ye suuri, kaatu suuroo ka a kendi le, i maariyo ka bambaŋ ne, aduŋ wo koolaa fanaŋ, ite maariyo, i maariyo ɲiŋ a ka bambaŋ ne, wo koolaa i si a je ko i ka i la duniyaa haajoolu taama ite bataa la. Ɲiŋ mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, "Tasahharu fa inna fi suhuri baraka." A ko ali suuri, kaatu suuroo barakoo le bi jee. Wo le mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye yaamaroo ɲiŋ taa a ye a ke wo le la. Wa wo koolaa fanaŋ daajikoolu bi jee mennu ye a loŋ ko sunna ɲanta a ke la, wo lemu ko niŋ suntee waatoo siita, a maariyo ye suntewo ke juuna, maŋ a fo ko a ye suntewo ke janniŋ a ye sii, komi baroo kundankoolu ka meŋ ke, meŋ fele a ye safeeroo ke jaŋ. Ansumaana, m be a fo la i ye wa aleykum salaam, aniŋ Keeba Baro, aniŋ Saran, m be toomaalu meŋ ye a loŋ ko i bee dunta jee, m be a fo la i ye wa aleykum salaam. Yoo, wo lemu ko, niŋ waati meŋ na suntewo siita, i maariyo ye suŋo ɲiŋ tee, bari a maŋ ke ko i maariyo ɲiŋ fanaŋ, i be suŋo tee la janniŋ a ye sii. Niŋ i ye wo ke doroŋ, wo fanaŋ mu kuu doo le ti. Wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko i la suŋo ɲiŋ niŋ i ye i tawu a be tiɲaa la, i ɲanta wo luŋo joo la. Bari niŋ waatoo siita, i maariyo si suŋo ɲiŋ taa, i ye a tee, komi ŋa wo loŋ ɲaameŋ. Yoo, a be daajikoolu kono sunna ɲanta meŋ ke la, wo lemu ko, a waajibiyaata sunna kaŋ ne, a ye daajika kendoolu muta. Mennu ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ye moolu yaamari wolu la, aduŋ a ye feŋolu tu jee, a ye moolu fatandi meŋ na. Moo kana suŋ, i maariyo ye suŋ, i be moolu neni la, i be naafikiyaa la, i be kumoolu fo la mennu ye a loŋ ko nafaa wo nafaa te a la. Walla i be kuma kalantaŋo fo la, walla i be, auzu billahi, komi i maariyo be jeenoolu ke la, i be moolu hakoo nakari la, i ye a faamu de, i be siiɲoolu toora la. Wolu bee mu kuulu ti meŋ ye a loŋ ko niŋ moo ko a be sundiŋ, a ɲanta wo daajikoo siifaalu taa la, a ye i tu jee. Kaatu suŋo ɲiŋ, moo ɲanta a kata la niŋ i be suŋ kaŋ i ye kuwo tu jee meŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, niŋ moo wo moo ye a loŋ ko i la suŋo ɲiŋ kono, i maŋ qawlu zur, wo lemu faniyaa kumoo, aniŋ kumoo meŋ ye a loŋ ko nafaa te a la, i maariyo maŋ wolu tu jee, aniŋ ka a baara fanaŋ, a ko Ala la haaju te jee, ite ye i la konko mindoo meŋ tu jee, aniŋ i la jiyo ɲiŋ. Ite ye wo meŋ tu jee, Ala la haaju maŋ tara wo to, wo to a kummaayaata le musilimoo, waati wo waati, i maariyo ɲiŋ, niŋ i be sundiŋ, i suufoolu ye suŋ. I suufoolu ye suŋ. Aduŋ baara jawubaa moolu ka a ke suŋolu ɲiŋ kono, a be wolu kono, ka sali waatoolu tu jee, moolu ka wo bee ke fo a waatoo ye funti, moolu si i laa, a ye i laa, a ye sinoo, a te wuli la a ye sali, aduŋ alaamoo fanaŋ be a bulu la a ka a faŋ maakoyi meŋ na. Wo to ɲiŋ mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa ɲoo maakoyi wo fanaŋ na, ŋa a kata baake puru ɲiŋ kamma, ka a je ko waati wo waati niŋ m be sundiŋ ŋa a niŋ saloo fanaŋ samba. Niŋ i ka suŋ i buka soŋ sali la, i la wo suŋo wo kaawakuyaata, kaatu saloo le semboo warata ka tambi suŋo la, komi ŋa wo fo ɲaameŋ na diyaamoo meŋ tambita. Ayi, a ko a booɲaa la fanaŋ meŋ waajibiyaata suŋo ma, wo lemu ka kuma fuuriŋo tu jee, al-laghwi wa rafath, kuma fuuriŋo meŋ ye a loŋ ko, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam a ko, laysa siyamu min at-ta'ami wa sharabi, innama siyamu min al-laghwi wa rafath. A naata hadiisoo kono ka a je ko suŋo, a maŋ ke komi i maariyo, suŋo maŋ daŋ ɲiŋ dammaa la komi i kana i miŋ, i kana domoroo. Bari suŋo taata miŋ na, wo lemu komi kumoo meŋ ye a loŋ ko kuma kalantaŋ loŋ, walla faniyaa kumoo loŋ, i ye hakkiloo tu wo la. Ala biriŋ a ka a la joŋ kendoolu mankutu, a ko, idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Wo lemu moo jaahiloolu meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara i kalama, niŋ wolu ye i diyaamundi, itelu ka i tu jee le, i buka feŋ fo i ye. Wo le ye a tinna a tarata lonnaalu la daajikoo kono biriŋ juuna, niŋ moolu ka kumoolu fo i ye minnu ye a loŋ ko, wolu maŋ a loŋ i ka meŋ fo, i ka wolu tu jee le. So, ɲiŋ mu kuulu ti minnu ye a loŋ ko niŋ m be sundiŋ n si a kata ŋa wolu tanka baake, waati wo waati, suŋo ɲiŋ fanaŋ ŋa a kata ŋa niŋ Ala batu kuwolu samba ɲoo la. A be kummaayaa la sunna fanaŋ kono, niŋ moo be sundiŋ, wo lemu a ye Ala batu kuwolu siyandi komi naafiloolu be ɲaameŋ, naafiloolu be ɲaameŋ, a maariyo ye wolu siyandi, ka Ala batoolu siyandi, naafiloolu be ɲaameŋ, aniŋ ka jakoo bo, aniŋ ka Qur'aanoolu karaŋ, aniŋ ka Ala toofinkoŋ ke. Ɲinnu mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko i kummaayaata baake le musilimoo ma, puru i maariyo sunkaroo ɲiŋ kono. Niŋ i ye a tara i biisita, komi i ka tara dookuwolu la, a kata i tara subhanallahi ɲolu fo la, niŋ i te Qur'aanoo muta noo, i ye a kara i ye subhanallahi ɲolu fo, i ye Qur'aanoo lamoyi, I mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko komi Ala batoo sooneeyaata le, i maariyo si nafaa taa i ye a soto wo to. Wo to, n be baadiŋolu bee daani la, ɲiŋ sunkaroo mu chance le, baraajoolu ka siyaa le, ŋa kata ŋa Kuraana karaŋolu siyandi, moo wo moo ye meŋ noo, niŋ meŋ ye duuma sooroolu noo, i ye wolu sayinkaŋ sayinkaŋ. A maŋ ke komi niŋ meŋ ye Kuraanoo bee noo, wo dammaa le be a karaŋ na la. Hani i ye duuma sooroolu le noo, i ye sayinkaŋ sayinkaŋ komi a sooneyaata i maariyo bulu ɲaameŋ, a bee mu baraajoolu ti i ka waatoo meŋ ke karaŋ. Yoo, niŋ wo bota jee, m bi naa bundaa meŋ to, wo lemu ko feŋolu mennu ye a loŋ ko i si daa sunnaa ye a ye ke. Feŋolu ɲinnu tumandoo, doolu bi jee i si a fo feŋolu ɲinnu i maŋ daa. Bari komi feŋolu loŋ mennu ye a loŋ ko i daata le, komi m be naa wo koyindi la ɲaameŋ, insha Allahu taala, feŋolu mennu ye a loŋ ko i daata moo ma niŋ a be suŋo la, a ye wolu ke. Wo feŋolu ɲinnu i siyaata baake le, tumandoo m be meŋ fo la a maŋ ke wo lemu a bee ti. Bari n si domandiŋ fo puru ɲiŋ kamma ŋa a moyi. A ko feŋolu mennu ye a loŋ ko a be daa la sunnaa a ye wo ke niŋ a be sundiŋ, a be wolu kono wo lemu a ye a ɲiŋo kuu, a ye a daa kuu, a si daa sunnaa ye le a ye a daa kuu ɲiŋ kuuraŋ jaaroo la walla kitiŋo, walla toothbrushoo, a si a ɲiŋo kuu noo ɲiŋ bee la walla jiyo. Meŋ kummaayaata wo lemu feŋ kana tambi kono to. Wo daata le kaatu kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko, niŋ a ye a tara nuŋ nte koleyandiroo ke la m mantoolu kaŋ, m be i yaamari la i ye salijiyo muta, i ye i ɲiŋo kuu sali waati wo sali waati. Wo la na lonnaalu ka a kanu taa, a maŋ ke waajiboo ti, bari niŋ moo si a noo janniŋ i ka naa sali wo sali ke, i ye i daa kuu hani domandiŋ. Yoo, amma komi doolu ka meŋ fo, komi sunnaa a daa seeroo ɲiŋ hadiisoolu mennu naata jee, ka a je ko wo le fisiyaa, wo le seerita ka tambi spray la. Yoo, lonnaalu ye meŋ fo, wo lemu wo te moo bali la i daa kuu la. Bari wo faŋ, doolu ye a yitandi ko wo ka bo naŋ moo nuwo le kono. I ka a je ko finjaloo meŋ ka funti, wo lemu wo ti. Wo hani i ye i daa kuu, niŋ domoroo le maŋ ke, wo finjaloo ɲiŋ, wo buka faliŋ noo. Yoo, fulanjaŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a daata sunnaa ye niŋ i be suŋo la i ye a ke, wo lemu komi niŋ a maariyo be salijii mutoo la, a ye madmada wal istinshaq, wo lemu a ye jiyo dundi a daa kono, a niŋ a nuŋo kono, wolu fanaŋ daata le hani a tara. A ka ɲinnu fo le kaatu doolu bi jee i si a muta ko fo wolu maŋ daa. Wolu fanaŋ daata le, bari a kana a landa tambi. Niŋ i be sundiŋ, i kana taa i ye jiyo ke i daa kono, a ye taa baake fo a kana taa kana i ma. Kaatu wo waatoo i be suulariŋ jiyo la baake. Wo le ye a tinna i si a ke keeɲaa la miŋ ye a loŋ ko a kaaɲanta. Niŋ wo bota jee, sabanjaŋ fanaŋ miŋ ye a loŋ ko a si daa sunnaa ye, moo miŋ ye a loŋ ko a be sundiŋ a ye a ke, wo lemu komi a ye domoroo taa a ye a nene. A ye domoroo taa a ye a nene niŋ a suulata a la. Komi moo miŋ ye a loŋ ko a maariyo be tabiroo la, a maariyo a be tabiroo la le, bari tabiroo ɲiŋ, a lafita a loŋ na fo kuwo siita fo a maŋ sii, kewo lemu walla musoo, maariyo a si a nene noo le, bari a be a laa la a neŋo le kaŋ. Niŋ a ye a loŋ fo kuwo siita a maŋ sii, a ye a bondi, a taa kunuŋ na. A taa kunuŋ na komi seedi kundankoolu niŋ baro kundankoolu niŋ saanoo kundankoolu i ka a ke ɲaameŋ. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ na ke la, komi Dramé kundankoolu fanaŋ be, wolu bee be wo kafoo le kono. So, wo lemu ko, n ka meŋ fo jaŋ, wo lemu ko, niŋ moo be tabiroo la, i suulata puru ka tabiroo nene, i si a ke noo i daa la. So, bari meŋ maŋ suula, wo te a ke la. Komi misaali kamma, niŋ nte maŋ tara tabiroo la, nte taa la ŋa tabiroo taa, ŋa a taa ŋa a test, puru ka a ke n daa la, ka a fo ko a daata, wo le n be a ke la, wo kuu le ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ ɲaŋ na wo ke la. Naam. Bari meŋ be a nene la, ko ŋa a koyindi, a kana a kunuŋ, niŋ a ye a kunuŋ doroŋ, suŋo ɲiŋ be tiɲaa la. Naaninjaŋ meŋ fanaŋ si daa moo ye, niŋ a be sundiŋ, wo lemu komi a ye jiyo bo a faŋ kaŋ, walla a ye i kuu, wolu bee mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko musilimoo ɲanta, wo daata a ye le puru a ye a ke, a ye i kuu, siiɲaa kiliŋ, siiɲaa fula, komi minnu ye a loŋ ko i maŋ haaɲi suŋo ɲiŋ ye ka tu i kuu la waati wo waati, komi moo doolu be jaŋ, Ture kundankoolu, i si a je ko i si sila suŋo ɲa. Bari wo lemu kuu ti miŋ ye a loŋ ko komi kasi maŋ tara jee, kasi maŋ tara jee komi i maariyo be sunkaroo ɲiŋ kono, i maariyo ɲiŋ ka taa i ye i kuu. Wolu mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko kasi maŋ tara jee, walla ka jiyo bo i kuŋo kaŋ ka i kuŋolu sinandi, wolu bee mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko kasi maŋ tara jee. Wo koolaa feŋ luulunjaŋ meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a daata sunnaa ye, puru ɲiŋ kamma maariyo ɲiŋ a ye suŋo ke, wo lemu ko tahlilu dam, wo lemu komi ka yeloo taa ka a test, walla ka peŋoo taa ka a ke a la, niŋ a ye a tara peŋoo ɲiŋ, a maŋ ke injection, a maŋ ke peŋoo ti miŋ ye a loŋ ko a ka domoroo le dii. I ye a loŋ komi dokitaroolu itelu le ye a koolaa ko peŋoo doolu bi jee miŋ ye a loŋ ko a ka oxygène ne dii moo la baŋ, walla a ka sayi i ye domoroo noo le to. Niŋ a ye a tara wo peŋu siifaalu lemu, wolu mu peŋolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na ka a taa, saayiŋ a minta ko ite ye domoroo. Bari niŋ a maŋ ke wo ti, ko misaali kamma nte kuŋo le ye n dimi, walla malaria le ye n muta, walla feŋ doo le ye n muta, doktaroo ko a be n peŋu la puru ɲiŋ kamma painkiller ɲolu siifaalu. Wolu mu kuulu ti miŋ ye a loŋ ko kasi maŋ tara wo la, i maariyo si wolu ke noo le, wo maŋ feŋ tiɲaa suŋo to. Wo maŋ feŋ tiɲaa suŋo to, muumee ke komi ŋa wo koyindi ɲaameŋ. A be wo ɲaa la fanaŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko i maŋ suŋo tiɲaa, wo lemu ka yeloo taa ka a dii, i fanaŋ maŋ suŋo tiɲaa. Bari meŋ fisiyaata niŋ a ye a tara suuloo maŋ naa baake baake, a maariyo niŋ a si a bula noo, a si a bula noo fo niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko, niŋ a tara yele kuwo ɲiŋ a si a bula noo, Fo niŋ waatoo miŋ ye a loŋ ko a maario te sundiŋ, a ye naa ke, wo le koyita. Bari niŋ moo sulata, a sulata, a si yeloo dii noo wo la le, puru kamma ka wo niyo tankandi, aduŋ feŋ maŋ tara wo fanaŋ to. Ok. Saayiŋ, niŋ n bota wo to, n be taa feŋolu to minnu ye a loŋ ko, n be taa moolu la kiitoo to minnu ye a loŋ ko a si daŋ i ye puru i ye miŋ sunkaroo ɲiŋ kono. Naam. Wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i siyaata le domandiŋ. N be lonnaalu la kumakaŋ le, komi n ka meŋ fo jaŋ, n si a bambandi, n ka lonnaalu la kumakaŋ le fo jaŋ, a maŋ ke ntelu faŋ la kumakaŋ ti, ntelu maŋ futa wo temboo to foloo. Lonnaalu ye meŋ fo, n ka wo le fo jee Qur'aanolu kono aniŋ hadiisolu kono. Kiitiyolu mennu ye a loŋ ko i be jaŋ, n be wolu fo la wo feŋolu kono. Moolu miŋ ye a loŋ ko a si daŋ i ye suŋo tee, wolu i siyaata le domandiŋ. Bari wo moolu foloo foloo, wo le mu taamalaa ti, taamoo miŋ ye a loŋ ko a maario ɲiŋ, taamalaa si daŋ a la a maario ye suŋo ɲiŋ taa, a ye a kuntu, niŋ a ye a tara ko a maario te suŋ noo la, aduŋ taamoo ɲiŋ keta taamoo ti miŋ ye a loŋ ko i ka a kumandi aadoo to taamoo la le. Komi i ka a kumandi aadoo to taamoo la, moo ye bo jaŋ a ye taa fo boloŋ kono, walla moo ye bo jaŋ a ye taa fo Jaara, walla a ye taa fo Badibu. Niŋ a ye a tara a maario, bari niŋ a sunta wo le fisiyaata. Bari niŋ a ye a tara a si a toora, waatoo kono a maŋ ɲaŋ na suŋ na. Wo le ye a tinna lonnaalu ye a yitandi ko, taamalaa, niŋ a diyaata i ye suŋ, i kana suŋ. Bari niŋ i la suŋo futata temboo to, a be i toora la le, waatoo i maŋ ɲaŋ na ka suŋ. Kaatu Kiilaa sallallahu alaihi wasallam, i be taamasiloo kaŋ ne, a ye moo je miŋ ye a loŋ ko i ye, komi i si a fo ko i ye faanoo wanka a kuŋo to, i ko kandi baa le be a la, a be sundiŋ na, a bataata le. Kiilaa ko, laysa min albirri as-siyamu fi safar. A ko a maŋ ke kuu kendoo ti puru ɲiŋ kamma, moo ye suŋ waatoo i be taama. Woto wo kamma la, niŋ a ye a tara taamalaa meŋ fisiyaata i ye suŋ. Bari niŋ, kaatu Ala ye meŋ fo, wa an tasumu khairul lakum, komi lonnaalu ye wo fo ɲaameŋ. Bari niŋ a ye a tara ko i maario ɲiŋ, niŋ i sunta a be i batandi la, komi taamoolu mennu ka siyaa nunto ɲolu, wolu ka siyaa nunto baake, moo ye taama siŋo la dulaa jaŋ le, waatoo ɲiŋ a maario ɲiŋ a si i miŋ noo le. Wo koolaa niŋ sunkaroo banta, a maario ye a try, a ye a joo. Fulanjaŋ meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a si daŋ a ye miŋ, wo le mu saasaatoo ti, miŋ ye a loŋ ko saasaa be a la, miŋ ye a loŋ ko a te a niŋ suŋo samba la ɲoo la. Niŋ saasaa meseŋo komi feresekoondiŋo ka tara moolu la, moo ye tisoo teŋ. Niŋ moo si wo niŋ suŋo samba, i maŋ ɲaŋ na suŋo tee la wo la. Miŋ ye a loŋ ko a buka i bali i la haajoolu la. Bari niŋ a keta saasaa ti miŋ ye a loŋ ko a kuliyaata le, miŋ ye a loŋ ko a koyita le, aduŋ dokitoroolu ye a yitandi i la ko tooɲaa tooɲaa, niŋ ite ko i ye saasaa niŋ ɲiŋ, i ye a niŋ ɲiŋ suŋo ke, wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a be i toora la, woto i maario ɲiŋ maŋ ɲaŋ na suŋ na. Yoo, niŋ i naata saasaatoolu fanaŋ jiibee, keeɲaa fula loŋ. Niŋ a tara saasaa miŋ ye a loŋ ko jikoo bi jee, a be kendeyaa la, waatoo a be batu la, niŋ a kendeyaata a ye suŋo ɲiŋ joo, a te sumandiroo ke la. Bari niŋ a tara saasaa miŋ ye a loŋ ko a kontineeta a kaŋ, komi i ye a yitandi a la ko ite la ɲiŋ saasaa tumandoo ɲiŋ te tara la kendeyaa la, aduŋ a ye a yitandi ko ite la ɲiŋ saasaa tumandoo ɲiŋ te tara la kendeyaa la, woto wo kamma la i maario ɲiŋ, i ɲanta a kata la le, i ɲanta a kata la i maario wo alhaaloo ɲiŋ kono. I ɲanta a kata le wo waatoo ɲiŋ kono, i maario ye sumandiroo ke, wo lemu kiloo 1 aniŋ talaŋ teemoo. Niŋ i taata wo fanaŋ, i si a tara lonnaalu doolu ye doo fo meŋ moo sii walla meŋ tambita wo la domandiŋ. Yoo, niŋ moo ye kiloo 2 fanaŋ bondi tili wo tili, kasi maŋ tara jee, wolu siifaa. Yoo, bari komi niŋ saasaa miŋ ye a loŋ ko a jikita a be kendeyaa la, a maario ɲiŋ, woto a ɲanta meŋ ke la wo dulaa to, wo lemu ko a ɲanta i batu la niŋ a kendeyaata a ye suŋ. Bari niŋ a tara saasaa miŋ ye a loŋ ko i ye a déclarer le, aduŋ jikoo te jee ko a si kendeyaa, saasaa ye tara moo la sanji 10, jiki te jee, waatoo a be sumandiroo le ke la, komi luŋ wo luŋ a ye misikini kiliŋ domorindi muudoo meŋ ŋa a konto, wo lemu kiloo 1 aniŋ talaŋ teemoo, walla meŋ siyaata wo ti domandiŋ. Naam. Moo sabanjaŋ a si daa meŋ fanaŋ ye ko a ye suŋo tee sunkaroo ɲiŋ kono, wo lemu komi musoo miŋ ye a loŋ ko a be a la kuuru yeloo to, aniŋ miŋ ye a loŋ ko fanaŋ a la wuluu yeloo a be a to, ɲinnu fuloo, a si daa i ye le i ye suŋo tee, bari waajiboo lemu itelu kana suŋ. Niŋ i sunta fanaŋ suŋo ɲiŋ maŋ i nafaa. Niŋ musoo maŋ seneyaa a sunta, a la wo suŋo ɲiŋ wo maŋ a nafaa, a ɲanta wo luŋ ɲiŋ taa la le, a ye a joo. Kaatuŋ komi a naata hadiisoo kono ɲaameŋ, ka a je ko itelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i maŋ ɲaŋ na suŋ na. Niŋ sunkaroo faata, tiloolu mennu be i la i ye a joo. Naam. Moo naaninjaŋ, walla ɲiŋ doo a ye moo fula le fo jee, moo naaninjaŋ aniŋ luulunjaŋ, moo miŋ ye a loŋ ko a si daa i ye suŋo tee, wo lemu konomaa ti, aniŋ miŋ ye a loŋ ko a be suusundiroo la. Ɲiŋ moo fuloolu niŋ a tara ko i maariyoolu taata le fo i silata i faŋo niyoolu la, walla i la dindiŋo, komi musu konomaa silata ko niŋ a maŋ domoroo ke, a si boyi noo le, kuu si a maa noo le, walla a la dindiŋo faŋo. Niŋ wolu ye a maariyo ɲiŋ bee sila, a maariyo ɲanta muŋ ne ke la wo alhaaloo ɲiŋ kono? Wo lemu ko a maariyo ɲiŋ a ɲanta i miŋ na le. A ɲanta i miŋ na le pour a kana faŋ faa, kaatu Ala ko le moolu kana i faŋ faa. Woto i kana a fo n be suŋ na forcé, hani a tara i be taa faa la, i maŋ ɲaŋ na wo siifaa ke la. Niŋ i ye wo ke, wo mu fahamubaliyaa le ti diinoo ɲiŋ kono. Bari i fuloolu ɲinnu, musu konomaa aniŋ suusundirilaa, i si suŋo ɲiŋ taa, i si a tee noo le sunkaroo ɲiŋ kono, wo koolaa i ye naa joo, wo koolaa i ye naa joo. Bari saayiŋ, itolu fanaŋ lonnaalu ye kuma fula le fo jee, fo i be a sumaŋ na le baŋ, fo i be sunkaroo le suŋ na. Meŋ koyita sutundiroo kamma, wo le mu i ye a kata, i ye a suŋ. Kaatu Ala ye sunkaroo fariyandi moo bee kaŋ, aduŋ a ye a loŋ ne ko moo wo moo be tara condition meŋ to, aduŋ n si a noo noo, n si wo kata. Yoo, doolu ye a je ko niŋ a tara i korita, a koleyaata i bulu kendeke, soko musoolu meŋ ye a loŋ ko i la wuluwo ka sutiyaa ɲoo la, komi musoo ye wuluu, janniŋ i be a fo la a tara susundiroo la, janniŋ waati doo ye sii doroŋ, a tara konoo doo be a la, meŋ la konoolu buka jamfa ɲoo la. So i ka a je ko tuma doo a si ke noo sunkaroo buka a tara fiririŋ. So a si sumandiroo ke noo la. Bari meŋ koyita wo le mu i ye a kata, i ye a suŋ, musu konomaa aniŋ meŋ ye a loŋ ko a be susundiroo la. Naam, i si a kata, i ye a suŋ. Niŋ i be sumandiroo ke la, komi ŋa meŋ fo 1.5 kilo, moolu ka baluu meŋ na, a be ke la wo le ti, walla meŋ siyaata wo ti domandiŋ, komi lonnaalu ye wo koyindi ɲaameŋ. Niŋ n bota wo to, diyaamoo bundaa labaŋ, n be diyaamu la feŋolu la minnu ye a loŋ ko i ka suŋo ɲiŋ taa i ka a tiɲaa, komi a jamaa bi jee ŋa a loŋ, bari komi ŋa meŋ fo puru ɲiŋ kamma ka ɲoo hakkiloo taa, ka ɲoo hakkiloo bulandi suŋo ɲiŋ kono. Feŋolu minnu ye a loŋ ko i ka suŋo tiɲaa, meŋ mu i la boss ti, meŋ mu i bee keebaamaa ti, wo lemu domoroo niŋ miŋo ti. Niŋ moo ye domoroo ke, a ye miŋ, a la suŋo ɲiŋ tiɲaata tawoo kaŋ, tawoo ɲiŋ kaŋ. Bari niŋ a ye a tara a ɲinata le a ye wo ke, a maŋ a kalamuta, ɲinoo, Ala le ka a jooji noo. Ala le be wo loŋ na. Niŋ i ye domoroo ke, i ko nte ye ko n ɲinata le, wo ye a tara i maŋ ɲina, wo be i niŋ Ala teema. Bari niŋ a ye a tara i ɲinata le i ye miŋ, walla i ye domoroo ke, wo waato i la wo suŋo sahayaata le, aduŋ meŋ fanaŋ sahayaata lonnaalu la kuma kaŋ, wo le mu ite wo tiloo ɲiŋ joo la, hani a tara doolu ko i ye a joo, bari ite tiloo ɲiŋ joo la. Wo le ye a tinna niŋ moo be sundiŋ, a maariyo taata, a ɲinata, a ye domoroo ke, a ye miŋ, walla a ye kontoŋolu bee ke, a ye wolu bee ke. Hani a tara a ye wolu bee ke, a hakkiloo naata bula ko a be sundiŋ ne, a be suŋo ɲiŋ kontiŋ la, aduŋ juluu te a ma. Bari niŋ a hakkiloo bulata waati wo waati ko a be sundiŋ ne, domoroo meŋ be a kaŋ kono, wo maŋ ɲaŋ na ke la feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a be a kunuŋ na, a ɲanta a bondi la. Niŋ a ye a kunuŋ doroŋ, wo le mu i ka a fo faman ta'adda, wo le mu miŋ ye a loŋ ko a landa tambita. Woto wo kamma la, niŋ moo ɲinata, a ye domoroo ke, walla a ye miŋ, a la suŋo maŋ tiɲaa. Bari niŋ a tara a ye tawu, a ye domoroo ke, a ye miŋo ke, a la suŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko suŋo ɲiŋ a tiɲaata le, komi n bee ŋa wo loŋ ɲaameŋ. Fulanjaŋ fanaŋ meŋ ka suŋo tiɲaa, wo le moo ye tawu a ye foono. Niŋ moo ye tawu a foonota, a la suŋo ɲiŋ be tiɲaa la le. Bari niŋ foonoo le ye moo forcé, komi moo ka tara ɲaameŋ, i ka tara siiriŋ doroŋ foonoo ye naa i ye ɲori. Niŋ wo keta, wo waato i la suŋo ɲiŋ a maŋ tiɲaa. Kaatuŋ kiilaa sallallahu alaihi wasallam a ko niŋ foonoo ye meŋ ɲori, man zara'ahu al-qay'u falaysa alayhi qada'un, wa man istaqa'a fa alayhi al-qada. Niŋ foonoo ye meŋ ɲori, fo a ye kutu i la, wo waatoo kono i maariyo ɲiŋ julu joo maŋ tara i ma. I ye a faamu? Bari niŋ a ye a tara ko i maariyo ɲiŋ foonoo niŋ ite faŋ le ye i wuloo bula i daa kono puru i ye foono, wo waato i ɲanta a joo la le. Doolu fanaŋ ye meŋ fo, i ko kaatuŋ foonoo jamaa bi jee, feŋ doo ka muru kooma le. Woto niŋ i ye tawu, i be responsibility taa la. Niŋ a ye a tara i maŋ tawu fanaŋ, feŋ te tara i ma. Woto ɲiŋ mu dulaa le ti miŋ ye a loŋ ko n si wo fanaŋ koyindi, wo le mu foonoo ti. Foonoo niŋ i ye tawu, i ye feŋ bula, i ye buloo bula i daa kono, i foonota, i be tiloo ɲiŋ joo la le. Bari niŋ a ye a tara ko i be looriŋ ne doroŋ, i ye feŋ ne domo suuroo to, a ye jusoo maa parake, i taata i foono, i la wo luŋo suŋo ɲiŋ a maŋ tiɲaa, komi ŋa wo koyindi ɲaameŋ. Niŋ wo bota jee, meŋ fanaŋ ye a loŋ ko a buka suŋo tiɲaa, a ka suŋo tiɲaa, wo lemu peŋoo meŋ ye a loŋ ko a ka sayi domoroo le nooto, wo ka suŋo ɲiŋ tiɲaa le, komi ŋa wo koyindi ɲaameŋ. Niŋ i ye injectionoo, meŋ ye a loŋ ko a ka sayi domoroo le nooto, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a ka suŋo ɲiŋ taa le, a ka a tiɲaa le. Woto n si wo kata, injection n ko fula loŋ. Bari niŋ a keta peŋoo meŋ ye a loŋ ko komi moo kuŋo ka a dimi walla dulaa doo ka a dimi, i ye a yitandi ko peŋoo loŋ, painkiller walla wolu tanoo loŋ. A maariyo ye wolu ke, wolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wolu maŋ feŋ wo feŋ taa i ye a tiɲaa a maariyo ɲiŋ na suŋo to. Bari niŋ peŋoo meŋ ye a loŋ ko a ka domoroo le soto, fo oxygène loŋ baŋ, fo muŋ ne fanaŋ mu baŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko a maariyo ɲiŋ a ɲanta a kata la le. A ye suŋo ɲiŋ taa, a ye tiloo ɲiŋ taa, a ye a joo. Bari a maariyo maŋ ɲaŋ na suŋ na, niŋ wo peŋu siifaa faŋo be laariŋ moo ye, meŋ ye a loŋ ko a maariyo ɲiŋ be suŋo ɲiŋ kono. Yoo, feŋo meŋ ye a loŋ ko fanaŋ a ka suŋo tiɲaa, a be wolu kono fanaŋ, wo lemu komi khurujul mani, wo lemu meŋ ye a loŋ ko maniyo ye funti moo la, a keta niidiyaa le ti, wo lemu moo niŋ moo ye futuu, walla laaɲoo ye tambi kewo niŋ musoo teema, a la musu loŋ baŋ, a la musu te baŋ, a keemaa loŋ baŋ, a keemaa te baŋ. Niŋ wo sotota, sunkaroo tili buloo, suŋo ɲiŋ tiɲaata le. Waatoo meŋ ne i ɲaa be yeleriŋ, aduŋ waatoo fanaŋ komi itolu faŋ le ye kuwo ɲiŋ ke. Komi niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ fo jaŋ, misaali kamma moo si tara sinooriŋ ne, a be sinooriŋ sunkaroo tili buloo, a ye siiboo fee bo a la. Wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ feŋ wo feŋ tiɲaa a maariyo la suŋo to. Bari niŋ a maariyo ɲiŋ kafuɲooyaa sotota kewo niŋ musoo teema, walla moo tulunta a faŋo suufoo la, feŋ feŋ bota a bala, walla a maariyo taata feŋolu juubee, ka fiimoo juubee, walla ka nataaloo juubee, Fo feŋ bota a bala, maniyoo ɲiŋ bota a bala, a maariyo ɲiŋ, a la suŋo ɲiŋ be tiɲaa la le. A ɲanta wo luŋo joo la. Niŋ a ye a ke tawoo le kamma, a ɲanta ke la kuu le ti meŋ ye a loŋ ko a maariyo ɲiŋ ɲanta tuubi la Ala ye le wo kuwo la, a ye a joo. Comme niŋ moo ye tawu a ye domoroo, julu joo ɲiŋ dammaa maŋ a wasa, a ɲanta tuubi la Ala ye. A ɲanta tuubi la Ala ma le. A ye Ala daani puru Ala ye yamfa a ma, subhanahu wa ta'ala, ka a je ko a ye miyo ɲiŋ meŋ ke sunkaroo ɲiŋ tili buloo la. Tayyib. Ŋa ɲiŋ feŋolu mennu bee fo jaŋ, feŋolu doolu bi jee niŋ moo ye i ke, komi domoroo be ɲaama a ye tawu, walla a ye tawu a ye a faŋ foonondi, i ye a faamu le. Walla a maariyo ɲiŋ a ye feŋ ke fo feŋ bota a bala, walla a ye futuwo le ke, walla a tulunta a faŋ na, wolu ɲanta tiloolu ɲinnu joo la le, meŋ na futuwo la kiitiyo ɲiŋ to le. Wo koolaa fanaŋ i ɲanta Ala daani la puru a ye yamfa i ma. Bari amma musoo meŋ ye a loŋ ko komi haydoo le naata a ka a la kuuroo ɲiŋ, wo mu kuu le meŋ ye a loŋ ko Ala daaɲinoo le mu wo ti. Walla moo meŋ fanaŋ be saasaariŋ, saasaa le tinna a ye peŋoo taa, wo mu lanjuuroo le ti, wo tuuboo maŋ tara wo to. Naa. Niŋ wo bota jee, a ye doo fanaŋ fo, wo le mu komi moo meŋ ye a loŋ ko a ye binaloo ke, n ko wo fanaŋ lonnaalu ye diyaamoo fo jee fo a ka suŋo tiɲaa, a buka a tiɲaa. Meŋ koyita wo le mu niŋ moo be a ke la, wo le mu a ye batu fo sunkaroo, niŋ waati meŋ suŋo te keeriŋ, wo le koyita fereŋ fereŋ. Yoo, bari niŋ a sulata, a ye a ke tili buloo la, meŋ sahaata wo le mu ko a maŋ suŋo ɲiŋ taa, a ye a tiɲaa, hani a tara doolu balanta, wo le mu madhabu a'imma salasa, ka a je ko hijaama buka suŋo tiɲaa. Doolu fanaŋ taata ko a ka a tiɲaa, wo le ye a tinna ko yaamaroo meŋ de wo le mu niŋ i be a ke la, i maariyo si a ke waatoo meŋ, i maŋ tara sunti, i si a je ko i si daha ɲoo saba ɲiŋ kono. Niŋ i ye a moyi doo be a fo la i la suŋo tiɲaata walla a maŋ tiɲaa. Hay. Bundaa labaŋ be diyaamu la meŋ na, wo le mu ɲiŋ mennu ka suŋo tiɲaa ŋa mennu fo teŋ, jumaa i ɲanta muŋ ne ke la? Meŋ ye a loŋ ko a be kuuroo ɲiŋ to walla wuluu yeloo, aniŋ meŋ ye domoroo ke, aniŋ meŋ ye a loŋ ko a faŋ foonondi, aniŋ meŋ ye a loŋ ko a maariyo ye peŋoo taa, meŋ ye a loŋ ko a ka sayi domoroo nooto, aniŋ meŋ ye a loŋ ko maniyo le bota a la, ɲinnu bee, niŋ i ye a tara i ye tawu, i ɲanta ɲiŋ luŋolu taa la i ye i joo le. Ŋa jee moyi le. Yoo, bari saayiŋ niŋ meŋ ye a loŋ ko futuwo ɲiŋ wo le sotota ate maariyo niŋ musoo teema, walla hani a maŋ ke a la musoo ti, wo le tambita i teema wo waatoo kono, a maariyo ɲanta meŋ ke la, wo le mu a ɲanta kafaara le ke la. Wo le mu ka tiloo ɲiŋ jooriŋo koolaa, kewo niŋ musoo bee, niŋ a tara i bee agreeta i ye wo ke, aduŋ i bee be sundiŋ. Bari niŋ a tara doo be sundiŋ ne, lanjuuroo be doo la, doo maŋ tara sundiŋ, wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ko wo maŋ tara kiitiyo ɲiŋ kono. I ye a moyi le. Tayyib. Jaŋ, ko misaali kamma niŋ lanjuuroo be musoo la, comme misaali kamma a be haydoo le to, walla comme a be saasaariŋ. So kewo niŋ a futuuta waatoo kewo be sundiŋ. Saayiŋ i be a je la ko feŋ te musoo ɲiŋ ma, bari feŋ be kewo ɲiŋ ma. Niŋ a tara i bee be sundiŋ sunkaroo tili buloo i ye a ke, waatoo kono, kewo loŋ baa la, musoo loŋ baa la, sunkutoo loŋ baa la, muŋ loŋ baa la, feŋ wo feŋ loŋ baŋ, wo bee haraamuyaata komi n bee ŋa wo loŋ ɲaameŋ. I ye a faamu? I ye a faamu? To, wo, komi n bee ŋa wo loŋ ɲaameŋ, a haraamuyaata, bari komi niŋ a keta sunkaroo tili buloo kono, i ɲanta meŋ ke la, wo le mu ko ka joŋo kanforeyandi, niŋ wo maŋ soto komi joŋyaa ŋa a loŋ ɲaameŋ, a semboo maŋ tara fonkoriŋ saayiŋ. Wo le mu ko a ye kari fula suŋ ɲoo la, a ye i nakindi ɲoo la. Niŋ a moo noo a ye misikini 60 domorindi, bari kari fula a be wo le foloo suŋ na. Niŋ moo niŋ musoo kafuta tili buloo, kewo niŋ musoo i bee agreeta, aduŋ i bee be sundiŋ. Lanjuuru maŋ soto meŋ ye a tinna itelu bee te suŋ na. I ye a faamu? Niŋ wo siifaalu keta, itelu maariyolu ɲanta ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be kafaara ke la. Bari saayiŋ tili 60 i be wo le suŋ na. Bari niŋ moo ko saayiŋ, musoo meŋ ye a loŋ ko a ye tili 20 soo, koolaa haydoo naata saayiŋ, a be wo ke la jurumaa la, a be kari naa la a fanaŋ suŋ na, a fanaŋ na haydoo bondi koolaa a ye naa joo. Kaatu niŋ a ye a tara kuuroo ɲiŋ te baayi la, niŋ ka ate ye a nakindi ɲoo la saayiŋ, wo le mu m be a fo la a ye suŋ ne, wo ye a tara a maŋ tara seneyaa. Bari comme meŋ kummata tili 60 suŋ, woto moo si a hakiloo tu baake, wo le ye a tinna feŋ wo feŋ si moo katandi ɲiŋ na, i maariyo si jamfa a la. Wo le ye a tinna hadiisoo kono a naata, ka a je ko fo moo si a la musoo ɲiŋ taa ka a foonoo noo le baŋ ka a sumbu sunkaroo ɲiŋ kono. Lonnaalu ye diyaamoo fo jee, bari komi i ye meŋ je ko niŋ moo meŋ ye a loŋ ko a maariyo soko fondinkewolu, itelu si jamfa wolu siifaalu la, i maariyo si jamfa i la musoolu la sunkaroo ɲiŋ tili buloo kono, puru ɲiŋ kamma Sitaane kana te i maariyo ɲolu kuu kaŋ. Woto ɲiŋ mu kuwolu ti minnu ye a loŋ ko n lafita ka wo domandiŋolu taa ka a koyindi n baadiŋolu ma, minnu ye a loŋ ko a be dendiŋ sunkaroo la kiitiyo la. N be duwaa la, suŋo ɲiŋ meŋ be a ke kaŋ, Alamaa Ala ye a muta, a kana ke muta kenseŋ ti. N be batoolu meŋ na, Alamaa Ala ye n na Ala batoolu ɲiŋ taa, a ye i muta, i kana ke batu kenseŋ ti. Aduŋ, n be kuu wo kuu to duniyaa, Alamaa Ala ye n so kambeŋo la, n be diina kuwo meŋ to, Alamaa Ala ye n bee so kambeŋo la jee. Alamaa Ala ye n niŋ moolu bee sutura, a ye n bee tanka. Saasaa meŋ fanaŋ be keriŋ coronavirus, Alamaa a ye a koo dii duniyaa la, a be daa wo daa Alamaa a bo la jee. Alamaa Ala ye n baadiŋolu tanka saasaa ɲiŋ kana i maa, a ye mennu fanaŋ muta, Alamaa i kendeyaa la. Alamaa Ala ye koleyaa ɲiŋ bondi duniyaa moolu kaŋ, sokonna musilimoolu. Alamaa Ala ye n niŋ ali bee sutura, n bee tanka. N na sawante fuloolu meŋ fanaŋ tambita, ŋa kara duwaawo le baake. Alamaa Ala ye n bee ninsi junube kafaroo la. Ŋa kara sadaalu fanaŋ bondi i ye, mennu ye a loŋ ko i la moolu banta, i si sadaa bondi noo le sunkaroo kono, i ye a dii moo la, puru ɲiŋ kamma i la sawante fuloo, i baamaa loŋ baŋ, i maama loŋ baŋ, i faamaa loŋ baŋ, i feŋ wo feŋ ne kotoma i dooma, Wo bee mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, m bee se wo ke noo le. Ŋa a miira niŋ n futata jaŋ, m be loo la jaŋ, m be a fo la moolu ye. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.